Agent 5 Idagagayan denggen nyo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapol 1 Agent 5 Pinapatag kat makasarita mi ni Junjun, Mrs. Hingga ko mariingonen. Awan, mabit laang. Ay, jak maawat ang tirik na, sir. Madandanaga na. Dakas ti agparparik na kanya. Urayin tayo ni Junjun. Iso ti makaibaga, no sa dino tayo ti anak yaw. Kuha na. Intulod ko. Impalugan ko lang. Kuna naman nga agawi din di balayo. Anya, no impalugan mo tapno agawi daun. Apay nga rod, adimot nakasangpat ije balay. Dito ti jaka mo, nana. Amangan no adda sa bali a lalaki asim murutan na. Ibagam laogan ti agpay so Junjun. Sa dilo ti ayan ti anak ko. Ne, di kaya gumat ha. Ibagbagak lang nga rodon nga impalugan ko. Takura na nga agawidan. No di nakasangpat ije balayo, saan ko a problema daytan? Mrs. Ang mga no adda pa'y napanana sa bali. Iso di nakasampot adago si Jibalayo. Wayne! Itay parbaon na yung tulod ko. Ang mga no mabutang ka na kayo. Iso saan pala nagawid? Husto ti ko na ti anak ko, Kapsat. Ang mga no dapay sa bali anapananda. Mabutang kat nga rod kada kayo. Impang tayo ka no, apatayin nyo no sumurot kini Junjun. Iso mabutang di anak yo. Tinasaya at agawid kayo pala, Mrs. Inkay kitaan, no adakit din ni Jibalayo tanak yo. No awan pa'y, yawag yo jipresinto. Ta kitaan me, no niya maitulong mi kada kayo. Kasapulan, maopera kayo iti kabiitan na panahon, Mr. Velasco. Doktora. Dakkal ti magastos iti operasyon. Kan kas imbaga ti espesyalista, makigasang-gasat ka. Puno da ita, doktora. Iso di apo Diyos langan ti maka mo. Anya ti kayat mo asawan? Awan pangalag iti gastuag para iti operasyon. Adamat kit di malak a binipisyo iti kumpanya a pagpapayak agam paragas lang. Iso asahan ako nga agpa-opera. Anya? Nga Mr. Velasco. Awan pagpilyak, doktora. Aging gay ti may katlong espesyalista ti nagpakitak kat may sa ti resulta. Kung adang agpaut lagan ti biyag ko, iti upat. Aging kat 5 bulan. No maoperak, masilpan mat nga ta ti biyag ko. No, balik iti operasyon. Kasano ti kapaut ko pa'y nga biyag kalpasan da ita, doktora. Nasakit na panunutan. Narigat nga aklunan. Ang awan mabalin ko. Iso nga'y talagkulangan iti na marswa ti amin. Kunak no, ag-overtime ka manan. Saan ako na maka-overtime? Kanamangan no sa anak ang makastrek no bigat. Apay? Agkakapsutak bakit? Sige, agdiretso ka dyan si Leda. Lakay. Kaslaldi na kong nangag. Diyos ko. Agsasamu-samsamot ti pari ko tadumtangan. Masansanan ti panagsakit ni Arturo. Kasanula ti biyag mendo sa ano na makatrabaho. Mamang? Marlene, apay akas na tilangam. Ayan ni Manong. Adda di takwarto na. Apay aya. Talaga ka na mapukpukan ni Verna. Saan samot apod mo nga intulod ni Manong? Anya, no di na intulod, ayan na nga rod. Day tama ti pang panunutag. Iso akayat ko adamagan ka ni Manong. No agpay so ti imbaga na, iti ina ni Verna.
Bayam daitan. Nagado a problema tayo. So, di mo dagdagan. No saan ang nagawid day dyan nga ang pangi di balay da. Problema damot daitan Mapupukang ni Verna. Wen ka no. Kasano dayta? Jakman mo. Kunamot ni Junjun nga impalugan na ta agawi dun ijay balay da. Tidakas na, inmaykit din dito iti inana bang sapsapul kan kwa na. Adda ka nun ang ipadamag kadakwada, akakasi iti pampamayan ni Junjun. Teta tiga po na, nga umay na kumanyawi di anak da. Ang tidakas, awan mo't nga rod dito yan. Kasta. Kahit anyati ko na di inana. Mamati ka din timbaga ni Junjun. Dadlaw ko nga agdwa-dwa. Kanuray mo't ni Agent 540. Kasla adda pa nagdwa-dwa na itimbaga ni Junjun. Kaduhati ina ni Verna ni Agent 540 ngay may dito'y balay. Wen, iso masurunak. Ha? Kaslakit din dangran. Tanapan pala nagayab iti pulis amang kuyog kunkwana nga may dito'y masurunak. Among bakit? Oras siya kat ada pa nagdwa-dwa ka ni Junjun. Anya? Ne, Arturo, apay akas tati kunam? Saan na nakapapati timbaga na? No sana pud no dagitimbagana. Ayan nga rod ni Verna. Awan mo dito'y balay tayaw. Kaawatan nga rod at manawon Dakas tiyag parparik na kanyak. Anya nga tati naramid ni Junjun. No, apay di kamot agtaga rin, Arturo. Kasaritak ni Junjun. Aguray ka. Kaya't mo asawan, saan kamot amamati itimbaga ti anak mo? Diyan mo. Basta kasaritak. Talaga apagduaduan ti imbaga ti anak da Mr. Velasco. No pagsisilpwak ti imbaga dagiti kaaruba. Kung ti resulta ti panagpalpaliiw dagiti kakadwak anapusgan anagpaliiw dito iti kalabas. Agturong iti dakas dagiti pasamak. Agsubli pa iti opisina. Adalag ana imbag dagiti resulta ti naiwayat nga investigasyon. Manipot iti kaso day di Claire Valdez. Anya? Saan ang mamati ni Papang iti imbaga ni Manong? Saan sa? Apay pa inapakariribukan mo day dyan ampang. Anak, di ka sumanaon. Tauray siya kat. Pampanunutek mo tinapasamak iti day di arabi Anya? Di mo, grabe ti panangkabkabil ni Manong mo kini Verna. Agkakanap tuog da iti kwarto da. Nanggag ko pa iti panagpakpakaasin ni Verna asar denganin ni Manong mo akabkabilan. Kat sinardingan na mo't saan ka di? Wan, sinardingan na ngagpayso. Nagsardeng ni Manong mo amang kabkabil. Kasla imon unamot adyak nanggag ti panagasasog na wano ti boses na. Ngam ti panangkabkabil ni Manong mo. Anya? Anak, ang mga no adadakas na napasamak ka ni Verna. Ti panangkabkabil ni Manong mo. Ang mga no. Ay, Diyos ko. Diyak kaya tabaliksan. Awan lat di kay pakariribukan. No adadakas na napasamak kan kwa na. O, dinamuan tayo ko ma. Imposible at ibaga ni Manong. Mamang! Mamang! Oh, apay. Manong sama ti ni Manong Junjun. Awan apulos ti nabati abado na iti aparatur na. Anya? Umayo kitaan ah. Ay, Diyos ko. Apay manaw. Umay kayo. Kitaan nyo ti aparatur na. Awan mo ti dakkel amalita na. Manaw lakit ti jakapsat mo. Tidakas. Tinakaw na ti dultulin ko a kwarta apagbayad mo iti matrikulam. Anya! Kasano akpay na maka-examen? Ngabapay nga ta apim manaw. Ay anak,
Dakas lakit di tinaramid na kanifer na. Ha? Iso naglibas na pimanaw, takayat na nga taaliklikan, tinagbasulan na. Anya? Apo! May mag-oras yun, Apo! Ang tao, mamang. Siya kung timangita. Sir, adya ka di aramidan nyo. Anyat birukan nyo iti kwarto ti anak ko. At the search warrant niya imot mi, misis. Ang sukimat kami ti silid tanak yo. Kabaring adda makita ming ebidensya. Iti panangkab-kabil na itinobya na. Kasnay baga kita yan. Nakadaron ni Junjun. Mamang. Diyos ko. At the witness kontra iti anak yo. Kat iso ita ti kadwa tinaganak kini Verna. Kat tangay awan gayam ti anak yo ditoy. Sa pulod ni. Ngam na mo ito yan ha. Ibagayo ko ma. Tapno sana madagdagan ti kaso na. Nupod na adakas tinagbanagan ni Verna. Ayan na karod. Ti anak yo ti makaibagano sa dino tayan na, misis. No pekasta, agimbestigar kami. Agsukimat kami diti balayo. Kan ore pa itaglawlaw. Sige. Marlin, anak. Jagpat yan nga dapay naknakas na aramid ni manong mo. Walaksid iti panangkab-kabil na ni Verna. Mamang. Mas daawak mo't. No apay ang naglibas api manaw ni manong. Apay ang naglibas no awan basol na. Pangasim, Buboy. Dito yak pailayan nyo. Aging gay ti maikagumaak ti makalugan ang mapan iji terminal ti bus. Umadayo akong dito syudad. Pare, anyang amin ti tara. Apayanas ka na pumanaw ka pa lang. Basta, pumanaw akong dito eh. Sige, sikat ti makamo. Uray ka sumipnat. Isuntun ti iruruwar ko dito balay niya. Night trip ti pagluganak mo umadayo. Saan ang nakakonbog dito ng text? Basag man ti message na. Sir, sika ka din ni Agent 540. Wanted kaya man ni Junjun Velasco. Isumutla ang nagkamang dito'y balay mi. Umay kayo dito'y itamat lang. Dahito'y ta address. Asap. Ni Junjun Velasco. Iso ti ibagbaga dahito'y anak text. Ngam, saan nga tamang lukloko lang dahito'y? Saan ko atix bakan? Ngam pagsaganag dagiti kakadwak. Mapan kami iti imbaga dahito'y anak text. Awan baso ko! Saan ko pinatay ni Verna? Awan baso ko! Kanari mo na! Huwag nakakitin! Ijay ton presento ti pangibagam kadagita. Inawagan po ni Mr. Velasco nga, ma'am. Sigurado ang mapanmat ita iji presento. Agkita kayo nga gamay jay. Diyos sa mananga si naramid ni Junjun tegas jay. Agkin-kin tayagak. Diyak ko mamamati nga masino ti aking gapwanan iti dayjay. No di iso. Lakay, adda ka matgayang di talikod ti balay. Naggapom aya. Ni, apoy day tapala. Ako, dita lang bakit. Dita nasamag apasat ti asinag ti alat ti solar. Anyat inaramid mo ijay. Nagkali ka? Wan. Anyat kinalim. Si kakit di alaklakayan. Ag-agalim lang aruden, ti masansan apan agsakit ti tiyan mo. Ganya pa'y lakit di aramidem. Anyat kinalim ijay aya. Adalang kinita ki jay. Ni Junjun. Anyat namnama manapanan na. Awan amok. Mabali na nagkamang iti endag iti gagayim na. Uno, amang ano napanon iti atayo. Tinakaw namat gamin tayo iduldulin ko a kwarta. Loko na iti anak mo. Alahag sublitan dita balay. Agrupwatak tada papanak. Sa polem ka din ni Junjun. Saan? May amon dyan anak mo ta sumangpet to. Wen,
Subang petungot lang ni Junjun. Jack natin mabalot! Awan bato ko! Tawaran na kinang! At talinod ka dito detention cell. Urayam ti Ito, ako. Larinas. Mabalin mo na parwaran. Ha? Sir, anya ti... Siyak ti kriminal. Papang, Ibagakon ti lugar anang ikalyak iti bangkay ni Verna. Anya? Sir, anya ti... Simuko ni Mr. Velasco. Inaklon na akagurgura na tinubi at anak na. Adi na kayat ti kaadda na ijibalayda. So, naramid na ti krimen. papang, anya ti kahit asawan ti kadayo dito eh. Parawaran yun ti anak ko. Siyak ti kriminal. Iso siyak ti rumbang may darom kan mabalod. Siyak ti nakabasol anak ko. Iso siyak ti mabalod. Sige, Spirito Larinas. Lukatam ti detention cell. Papalubusan niya agawid ni Junjun Velasco. Gaputawan ti basol na. May sukat ni Mr. Arturo Velasco. Apay, Arturo. Ay, di nararamid mo. Apay. Diyak pa sila na kayo nang patay ka ni Berna. Gusto datan, binagsangitan. Ni Junjun, ti mapay iti panunot kong akin kapwanan iti panagpukaw ni Berna. Agam si kamat gayam. Apay, nararamid mo ti kasjay. Nagakon ka Nancy. Grabe ti sakit ko. Diyak may bagano ka ano. Matay ako ni ti mabiit. Ay, Jack, mawawatan ti bagbagam, Arturo. Saan ka pa'y amatay? Kaya rin ka mo ti nagpakamatay. Agawid kayon. Ibagayo ko ni Junjun tao may ditoy. Iso ti kayat ko. Amakasarita. At laak dito papang. Da kayo adwa. Panawan da kami kan Junjun. Iso lang ti kasaritak. Alan. Abay kan, Marlene. Lumartan dito yung anak ko. Maawatan kayo, papang. Ulihan. Jack, amo ti sawak. Jack, mapakawan ti bagik. Pakawan Jack, papang. Agawid kan. Agawid kayon kada mamang mo. Gati karim. Tungpalam ko ma, anak ko. Mamatiak. Atong paldiak ti sentensyak. Hanggang muray. Tamabiit nga urayan. Ditan gagayam tinaggibusan ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Putlay, Leti Astudillo Aquino, Juna Ributaso, Isagani Bulyeser, ken Joseph Dinawe. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects, Junar Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.